Varsti tuleb inimjahiluba. No ei vahel valmis seal on suud. Küll on tean, et teised taksod. Profeede kuhu mõistus kuultani välja. See huomadele ei päris laia. Sest kui stiil on jääs, Minä höisin näköisin kyllä. Mene, haura. Eikä mä Nuormaarille näköisin yhtään. Oot se, täistä. Oi. Kiirabi. Ooti mahu. Saatu osa. Me ollaan Nüüd aitab või? Siis ma käin ise maha komte, no haige. Üle haige. Ja. Se sopii kasavrast. Pesumasin teha, se peseb küll. radiaator ka veel. Ja.